Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelnya saya, Tukang Suntik Hewan. Di sini saya mendapat panggilan bahwa kambingnya Pak Uju Kimin mengalami sakit dikarenakan batuk-batuk dan lemas, kata beliau. Di sini kita menuju kandang kambing tersebut. Itu kandang kambingnya Omku. Iya sehat ya. Romi mah kalah lo. Apa nih? Menang air mie malah. Iko. Kambingnya sehat. Berarti jadi 3 anaknya Mbak ya? 3 jadinya anaknya yang ngemi anak. Gak lo kak. Yang situ iki ngemi ora? Ngemi ya, beri ya. Mulai kapan Mbak kambingnya Mbak? Terong dino. Dino. Mangan biasa. Mangannya biasa. Mulai so kaya kancane iki. Iya tuh. Vitamin. Tapi ya lemas kayak gini. Lemas ngene gitu. Anune enggak nyusu di sama babone tuh? Babone belah. Tak boleh. Jadi nyusunnya pakai apa? Iku. Oh, yang kambing satunya itu. Bareng sedino. Jadi gantian ini nyusunya. Bareng. Bareng. Ngomel rasa. Nggih. Wis ngono aku nang dulu. Ya. Iki ora ketiga kok. Dulu kemarin. Ini kambingnya yang mati induknya. Jadi digantikan sama induk yang satunya buat nyusu. Misi biasa. Mas tahu keterangan. Ini watuk-watuk Mas. Iku masalahnya nantinya jadi lemas. Sayang loh, masih sembilan yang masih. Iya. Harus sembilan. Itu barengan ya gua. Iki barengan ya. Iku. Entah cilik. Barengan. Tapi gede iki ya. Gede ya. Gimana aku sih tak mangan telur sih tak. Terima kasih. Nah, tuh.